kas sa tead, kus ma olen? See on Keila Juga, see on suurepärane koht ühe Instagrami pildi tegemiseks. Aga kas sa teadsid, et siin samas kõrval on Keila Joa hüdroelektrijaam, mis on täielikult töötav elektrijaam? Tere tulemast siia, Keila Joa hüdroelektrijaama. Taamal on näha hüdroelektrijaama pais, mis on cirka 1 meetri kõrgune ning 70 meetri pikkune. Ning pais on vajalik selleks, et tekitada piisav vee reservuaar. Selleks, et suunata osa vett mööda derivatsioonikanalit turbiini, kus toimub elektrienergia tootmine, kuid samas tagada ka see, et osa jões voolavast veest suunduks kosele, kus vesi voolab enda loomulik radapidi edasi meresuunas. Derivatsioonikanalis on erinevad tõkked. Esimene tõkke on näha siin ning selle tõkke eesmärgiks on see, et kalad, kivid, võimalikud puuoksad või muud tahked osakesed ei läheks turbiini. Siit derivatsioonikanali lõpust voolab vesi turbiini. Turbiini ja hüdroelektrijaama võimsuse määravad ära kaks põhilist kriteeriumit. Üks on kõrguste vahe ning teine vooluhulk ning Keila Joa näitel on kõrguste vaheks cirka 9 meetrit ning voolu hulgaks 5000 liitrit sekundis. Tulime just väljast ning olime siin, kus siis derivatsioonikanal lõppes ning vesi voolas edasi läbi kaitseresti turbiini suunas. Siit ongi näha ülemine veereservuaar, kus siis vesi voolab mööda survetoru turbiini suunas. Voolav vesi paneb tööle turbiini ning turbiin on sisuliselt väga sarnale lihtsamalt öeldes lennuki propellerile, mis hakkab vee survel pöörlema. Ning see pöörlemine paneb tööle generaatori, mille abil toodetakse elektrienergiat. Ning elekter transportatakse mööda juhtmed siis elektrivõrku. Vesi aga liigub edasi mööda survetoru oma tavapärasesse jõe sängi. Seda infot oli vist natuke liiga palju liiga kiiresti. Võtame natuke tagasi. Näe, siin üleval on veel kineetilist ja potentsiaalset energiat. Raskusjõu mõjul vajub see vesi alla poole ja potentsiaalenergia muutub kineetiliseks. Ja ta jõuab siia turbiini. Turbiin hakkab käima ringi, sajab ringi generaatori ja seal muundub osa sellest energiast elektrienergiaks. Ja ülejäänud vesi voolab siit lihtsalt edasi. Kui sa tahad teada, kuidas see elektrigeneraator töötab, siis otsi siuke videoõpsi video üles. Okei, vaatame edasi. Keila Joa hüdroelektrijaama aastasest elektrienergia toodangust jagub cirka 100 kodumajapidamisele. Eestis ei ole väga palju hüdroelektrijaamasid ning isegi kui need on, siis nende võimsused ei ole väga suured. Eesti suurimaks hüdroelektrijaamaks on Jägala jõel asuv hüdroelektrijaam, mille võimsus on veidi üle 1 megavatti. Seejuures maailma suurima hüdroelektrijaama võimsuseks on cirka 20 000 megavatti. Ehk siis võimsus on 20 000 korda suure. Miks ei ole Eestis seda võrra palju hüdroelektrijaamased ning põhjus on väga lihtne? Eestis ei ole kas piisavad kõrguste vahet, kus vesi saaks langeda, või siis Eestis teispidi ei ole nendes kohtades, kus on kõrguste vahe, ei ole piisavalt voolu hulka, et piisavalt koguses hüdroelektrienergiat toota. Okei, võtame kokku. See sama vesi, mis siit mööda jõge voolab, ajas kunagi ringi vesiveskid, aga nüüd ajab ta ringi seal samas majas turbiini, mis ajab ringi generaatorit, mis toodabki elektrienergiat ja pärast saab see vesi rahulikult mööda seda jõesäng edasi voolata. Ma tahaksin tänada Enefit Greeni ja Reigot ja kui teil küsimus ei ole, tõmba juhtme välja.